Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп амчыбжь еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Ҳасида Саӷариаԥҳа. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Мышқәак раԥхьа аԥсуа спортсменцәа ҳбираҟ иаҵагыланы рҽаладырхәит арҭ амшқәа рзы Казань имҩаԥысуа атәылақәа жәпакы злахәу БРИКС ахәмаррақәа. Ари хҭыс духеит ҳтәылазы, амилаҭқәа жәпакы рыбжьара ҳара ҳАԥсны ахьӡыргахаз, зегьы иахьраԥхьагылаз. Уи иабзоурангьы адунеи аҟны ҳаицырдыруа ҳҟалоит. Раԥхьатәи амш азы раԥхьатәи амедалқәа ранашьоуп ҩыџьа ҳаспортсменцәа. Асамбо аҿы аџьаз медал игеит Раҳман Напиџьев. Убасгьы аџьаз медал иҽаԥсеитәит Урыстәылазы ихьанҭоу атлетика аҟны иқәгылоз Елҟан Гәазаа. Аԥсны амилаҭтә команда аилазаара иалан асамбозы иқәгылаз Раҳман Напиџьев аџьаз медал даԥсахоит. Афинал ахь анеиразы Раҳман Узбекистан ахаҭарнак иҟны даҵахоит. Анаҩс иара ахԥатәи аҭыԥ агаразы дииаауеит Таџьикистантәи аспортсмен. На первой схватке вышел, первую половину было нормально, последние 2 минуты уже давление упало, состояние было ужасное. Благодаря врачу нашему я восстановился. Во второй схватке, к сожалению, в конце оценку не дали, хотя можно было дать. Ну, не расстроился, вышел за бронзовую схватку и еле как, так скажем, характером завоевал бронзу. Соревнования на отличном уровне проходят, соперники постарше меня, крепкие. Было интересно посоперничать. Хочу поблагодарить Абхазию, что позвала вашу сборную, что я смог выступить, что смог завоевать, самое главное, медаль. Поддержка была просто бомбовая. С трибуны всех слышал, кто за меня болел. Аушоу азы аспортсмен Давид Амҷба дииааиуеит Киргизиа ахаҭарнак, убри алагьы иара афинал аԥшьбарактәи ахәҭахьы дцәырҵуеит. Иаԥхьаҟа еизыԥшуп даҽа хеиԥыларак. Давид измотан! Досрочно! Измотан! Выдергивай, выдергивай! Туда! Рука! Передаём привет нашей Абхазии, республике, у нас большая радость. И, Давид, поделись эмоциями, вся страна на нас смотрела. Эмоции даже, честно, не передать, было всё так шикарно, так, если честно, всё происходило внезапно, и когда большие эмоции, даже слов можно не подобрать. Соперником у нас был из Киргизстана. Хочу добавить, сказать, что мы очень сильно волновались, было большое волнение, потому что мы из всей сборной выступали первые, то есть все на нас смотрели, вся сборная, вся наша страна очень болеет и ждёт побед. И мы постарались, сделали всё возможное с Давидом. Давид поработал шикарно. И мы хотим сказать, что эту победу мы посвящаем нашей стране, нашей республике Абхазия, нашей сборной и передаём эстафету, чтобы были следующие у нас победы. Спасибо большое. Аиааира! 61 кьыла зкапан ыҟаз рыбжьара атлетика хьанҭазы Урыстәыла ахьӡала иқәгылаз Елҟан Гәазаа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Держи, держи! Сара сҽазыҟасҵон аԥхьа Кисловодск, нас Шәача, и последний сбор ҳаман Руза. Убра сара исықәсырхон авес, 61 категориа аҟны сықәгылоит. Сара иааныскылт ахԥатәи аҭыԥ. Сара Урыстәыла ахьӡала сықәгылоит, аԥсуаа ана абас сгәы шьҭырхит, аԥсуаа ааит, абореццәа рызегьы издыруаз. Амш иалагӡаны ҳаспортсменцәа еицлабуеит иара убасгьы астолтә пкьаҭампыл самбо аԥкьаҭампыл ду рыҟны. Настя, одна собранная атака! До конца! Чуть-чуть! Давай, вставай, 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 вставай! Вставай! Настя, 2 балла! 4 надо, не 2. А качество надо. Настя, давай так же, Настя! Ходи! Ходи! До конца! Со своей стороны мы стараемся оказывать поддержку нашим спортсменам, в числе наших болельщиков депутаты Народного собрания в лице спикера Лаши Нугзаровича Ашуба, ветеранов спорта и наших граждан. Надеемся на хорошие результаты, надеемся на большие победы. Казань имҩаԥысуа жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа аҟны еицырдыруа аԥсуа шьапылампыласҩы Ахра Цәеиба атәылақәа рпарад ааиртит. Аԥсуа жәлар ҳзы ари хҭыс дуахеит, ҳбираҟ иаҵагыланы ҳаспортсменцәа атәылақәа жәпакы иахьрыԥхьагылаз. Аԥсуа милаҭтә маҭәала еибыҭаз Ахра Цәеиба ицәырҵра агәырӷьара еиԥш алаӷырӡгьы рзацын, ишиашоу ицо аефирала уи иахәаԥшуаз ҳтәыла ауааԥсыра зегьы. Абар, абар, ҳазегьы ҳаззыԥшыз ахҭыс, Аԥсны абираҟ кны атәылақәа рпарад данысуеит ашьапылампыл асҩы Ахрик Цәеиба. Ҳбираҟ даҵагыланы. Амала ишԥа. Аартратәы ҳҳәозар, иблахкыгаз апрограммала ишьақәгылан. Ахәаԥшцәа идырбан Урыстәыла аҭҵаарадыррақәеи анаукақәеи уҳәа рхырхарҭақәа рыҟны зыхьӡ наунагӡа аҭоурых аҿы инхаз рфотосахьақәа аекран ду аҿы. Иара убасгьы 2024-тәи ахәмаррақәа ирсимволу БРИКС захьӡу абнацгәы. Официалла аартра ацеремониа анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатәи ишаԥу еиԥш дрыдныҳәалеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Иҳәатәуп иара убасгьы аицлабра ишаҭааз Аԥсны аделегациа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа. Адунеи акәакьқәа зегьы рҟынтә еизаз аспортсменцәа БРИКС ахәмаррақәа иднарбоит аспорт ҳәаа шамам, аполитика ишадҳәалам. Я хотел бы поздравить всех наших спортсменов с таким прекрасным событием. БРИКС — это серьёзное мероприятие, и сегодня было открытие. Я думаю, что это всё было красиво смотрелось, и спортсмены, флагоносцы вышли на подиум. Вот, наши спортсмены смотрели со стороны. Я думаю, что успех у них будет, потому что возьмите тот же чемпионат мира среди непризнанных стран. Никто не мог подумать, что в Абхазии будет солидная команда и первое место возьмёт. Ну, пожалуйста, всё бывает, и просто надо будет иметь огромное желание. Вот, и я думаю, что у ребят всё получится. Атмосфера, аура сегодня была шикарная. Я впервые одел черкеску, многим понравилось, все комплименты делают. Мне тоже приятно. Будем болеть завтра за наших спортсменов. Аиааира! БРИКС иазыԥҵәоу аԥҟара излаҳәо ала, Казань ақалақь имҩаԥысуа аицлабрақәа еиднакылаз адунеи атәылақәеи ажәларқәеи рыбжьара реизыҟазаашьақәеи реиҩызареи рырӷәӷәара ҵакыс иамоуп. Высоты и доказать своё мастерство перед миром. Сара сгәалаҟазаара даара ибзиоуп, насгьы ибзианы иазнеит ари, нас, БРИКС ахәмаррақәа рахь. 97 команда ахьыҟоу Аԥсны, нас, рхы ахьаладырхәуа, ихьысҳан иааӡам, даарагьы ибзианы рхы иаадырԥшуеит. Ҳгәы иахәоит, насгьы ихаҳҵоит аԥхьатәи аҭыԥ ҳгаратәы, уи азы аспорт хәбагьы ҳамоуп, аспортсменцәагьы ҳамоуп. Анцәа имчала, иахьтәи амедалгьы аӡәы игаратәы, Анцәа иҳәаада, абас ҳазегьы ҳаигәырӷьо, Аԥсынра иаигәырӷьо, уи аамҭагь ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. БРИКС ахәмаррақәа ирылахәуп 62-ҩык аԥсуа спортсменцәа. 27 спорт хкы мҩаԥгахоит Ҭаҭарсҭан аусмҩаԥгатә иазеиҿнакааз 17 обиект рҟны. Иааидкыланы аицлабраҟны 397 медал рызшахоит аспортсменцәа. Аицлабраҿы рхы аладырхәуеит 5000-ҩык инарзынаԥшуа. Надеемся, что сегодня пройдём, заработаем баллы и пройдём дальше. Соревнования будут проходить по олимпийской системе. В подгруппе у нас четыре команды: Россия, Узбекистан и Азербайджан. Ну, если учитывать наши шансы, то сделаем всё возможное, чтобы выйти в полуфинал. В полуфинал выходят две команды, занявшие первое и второе место. Команду представляют Каца Астамур, Каца Александр и Делинян Андрей. Ну что сказать, пожелаем нам удачи. Аԥсны чемпион. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсо Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Казаньынтәи аҵыхәтәантәи ажәабжьқәа реилкааразы ҳаҽлымаҳдеит Аԥсны аделегациа алахәылаҩ Мадина Бганԥҳа. Мадина, бзиара бымаз, ишԥаҟоу аспортсменцәа ргәалаҟазаара убра аҩнуҵаҟа еилашоу абри, аиҩызара, аибабара, ишԥаҟоу убри зегьы? Аҩныҵҟатәи атмосфера даара ибзиоуп акомандаҿы. Ара ицаз зегьы ҩызцәак реиԥш иҟоуп, ара, ҳара ҳадагьы, ҳәынҭқаррак инарзынаԥшуа иҟоуп, Татарстан иааз, урҭгьы зегьы ауниверсиада 2013 шықәса рзы иргылаз, деревня универсиада ҳәа иашьҭоуп дара. Убра акамерацәа убра. Бара, хымԥада, лабҿаба иббеит, уа быҟан, иара абри аҩаӡара, аицлабра ду, аҩаӡара зеиԥшрои? Ариаҟара аҳәынҭқарра ахьалахәу, хымԥада, ара иаарго, рспортсменцәа иреиӷьқәоу роуп, уажәы иаҳԥылара еилкаап. Гаӡа ара дықәгылон Урыстәыла акоманда. Аԥхьаҟа ишьҭоуп макьана аицлабрақәа маҷымкәа, ҳаспортсменцәа рхы ахьаладырхәраны иҟоу, ҳзықәгәыӷуа аспортсменцәа ҳамоума, ишԥаҟоу? Иҳамоуп ҳзықәгәыӷуа аспортсменцәа, абокс аҿы, ақәԥараҿы, спортивная борьба, там, классическая борьба ҳәа иҳәатәуп. Уа иҳамоуп, даара узықәгәыӷша. Азыҟаҵаҩцәагьы урҭ алҵшәа бзиа аадырԥшып ҳәа ргәы иаанагоит. Мадина, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Иҭабуп. Ус иҟалоит хымԥада. Аԥсны азы ари раԥхьатәи ас еиԥш зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи еицлаброуп. Иахьа ҳтәыла ҳахьынӡанаӡааӡо гәырӷьароуп, избанзар ари хҭысуп, зегьы еицазгәарҭоит. Аицлабрақәа ирышьклаԥшуеит, ргәы хыҭ-хыҭуа ажәабжь ҿыцқәеи аиааирақәеи ирзыԥшуп. Иахьатәи аиԥылара Казан имҩаԥысуа, Аԥсны азыҳәан даараӡа ҵак дууп. Аполитика аганахьалагьы, ҳхәыҷқәа рганахьалагьы. Олимпиада еиԥш, адунеи ачемпионат еиԥш убас имҩаԥыргоит уа. Аҳа, ҳхәыҷқәа иахьа уахь ицаз, зхы аадырԥшо, адунеи ачемпионцәа ахьықәгылоу, дара рхы аадырԥшыр, Аԥсны азыҳәангьы еиӷьуп, дара ахәыҷқәа рзыҳәангьы еиӷьуп, избан акәзар, уи уа 92 аҳәынҭқар ықәгылоуп. Аԥсуа спортсменцәа рзыҳәан даараӡа ҵакы ду амоуп. Иахьа, Аԥсны аҳәынҭқар афлаг цәырганы адунеи ачемпионат ахь ҳарҭ иҳаԥхьаӡом. Ҳхәыҷқәа ма Урыстәыла иадгыланы иқәԥоит, адунеи ачемпионараҿы, Европа ачемпионатқәа рҿы, ма даҽа ҳәынҭқарраҿы иадгыланы иқәԥоит, аха иахьа Аԥсны ахьӡ ҭыганы, абри адунеи зегьы иқәгыланы, ихықәгылоу Аԥсны азыҳәан ахԥатәи аҭыԥ аанкылара, даараӡа ицәгьоуп. Уигьы хьӡуп. Ҳгәыӷуеит, егьырҭ авидқәа рҿы ҳхәыҷқәа актәи ҭыԥ ааныркыларатәи убас Анцәа ҳиҳәоит, ахәыҷқәа рхы аадырԥшырц. Абокс, ақәԥара, убарҭ абри асышкол иадкылоу ахәыҷқәа, Урыстәыла иқәԥо, адунеи аҿы иқәԥо, убарҭгьы апризовой аҟынӡа инеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны амилаҭтә команда аилазаара иаланы адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа ирылахәу аԥсуа спортсменцәа реицлабрақәа аҩбатәи мшуп иахьа. Иҳәатәуп арҭ аицлабрақәа ишрылахәу аҭыԥҳацәагьы. Дара иџьбароу аҟазшьа аадырԥшуеит рықәгыларақәа раан. 62-ҩык аԥсуа спортсменцәа аицлабра дуқәа аҽрылархәразы Казань ақалақь рыҟазаареи, ргәы хыҭ-хыҭреи, рыгәҭынчымреи рыцыҩиршоит уахгьы-ҽынгьы аинформациа ҿыцқәа ирызҿлымҳау Аԥсны жәлар зегьы. Даара ҳаигәырӷьоит иара убра алахәылара ахьақәшәаз, иара Аԥснытәи афлаг аԥхьа икны ауаҩы дахьаацәырҵуа, ари даараӡа гәышьҭыхроуп аԥсуаа ҳзыҳәан. Ари, нас, аиааира дуӡӡа рзымгаргьы, иара иахьалахәу убра иахьрылагылоу абри ҳара ҳзын аиааира иаҩызоуп. Аманшәалара Анцәа ирзыҟаиҵаат, аиааирақәа Анцәа ирдиргаат. Иаха мацара аԥхьатәи амш азыҳәан иааира иаҿуп, иааиуеит хәыҷы-хәыҷла. Абзиақәагь ҟалозар акәхап. Аинформациатә ҭыжьымҭа шәахәаԥшуеит аԥсуа телехәаԥшра? Ааи, ҳашԥахәамԥшуеи, ҳашԥахәамԥшуеи, ҳазыԥшуп ианыҟало ҳәа. Иалахәуп аԥсуаа, ҳахьӡ цеит, ажәлар амҩа рдырит ҳама. Ҳаӷацәагьы ахьымнеизгьы уи даараҵәҟьа амҩа сацгәахәит, иудыруазар, амоума. Аиааира акәӡам ус злоу, иалахәуп аԥсуаа. Ҳәынҭқарра дуӡӡақәа ахьыҟоу. Иҵегь ақәҿиара бзиақәа роуп аԥхьа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сыҳәоит, бауама. Аразын акәым, ахьырго аԥхьа Анцәа иҟаиҵа. Адунеи аҳәынҭқаррақәа 90 инареиҳаны излахәу жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа Аԥсны абираҟ шьҭыхны атәылақәа рпарад аартреи аицлабрақәа рыҽрылархәреи ҳаԥсадгьыл аԥхьаҟатәи аԥеиԥши азы зеиӷьыҟам хҭыс дууп, патугьы ҳзақәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит ҳтәыла ауааԥсыра. Аспортсменцәа рганахьала иаҳҳәозар, жәаҳәарада ари дара рзыҳәан иԥышәа дуӡӡоуп. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рспортсменцәа дареи реиндаҭларақәа ари ихьӡара бзиоуп, иара уи адагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ҳаӡбахә рбеит, ираҳаит. Ҳаспортсменцәа ракәзар ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, рхы бзиан иахьатәи аамҭазыҳәангьы аарԥшра иаҿуп, аихьӡарақәагь ҳамоуп, ҳгәыӷуеит, иҵегь реихьӡарақәа еихарҳап ҳәа. Еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рзы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәаны имҩаԥысуеит аицлабрақәа. Аԥснытәи аспортсменцәа ашьыжь асааҭ 10 инаркны еиуеиԥшым аспорттә обиектқәа рыҟны имҩаԥысуа ԥшь-дисциплинак рҿы рхы ԥыршәоит. Актәи аицлабра аԥкьаҭ ду асразы адисциплина ауп. Араҟа аԥсуа ԥкьаҭасыҩцәа Асҭамыри Александри Кациаа, Андреи Делиниани хеиԥыларак мҩаԥыргоит. Арҭ аминуҭқәа рзы ахәмаррақәа цоит. Дара азыҟаиҵоит аԥкьаҭ ду асразы Аԥснытәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ хада Саид Бибиа. Алҵшәақәа ртәы ҳамнаҩстәи аҭыжьымҭаҿы. Мы встречаемся с командой Азербайджана. Надеемся, что сегодня мы выступим намного лучше, чем вчера, так как в связи с тем, что у нас были перелёты, команда пока акклиматизируется, уже более вошли в форму. Надеемся, что сегодня мы победим и заработаем очки для нашей сборной. Сегодня играли две одиночки, одну пару. Одну одиночку выиграли, вторую проиграли. Дальше была вся надежда на пару. Вот, играли вот эти два молодых человека. Очень серьёзный бой был, напряжённый. В одном напряжённом моменте, чтобы подбодрить их, на абхазском начал говорить, мол, «Аԥсуаа ԥхьаҟа шәца, там, аиааира шәга». Тем не менее, сыграли со счётом 7-5, 6-2. К сожалению, не в нашу пользу, но зато достойная, красивая игра была. Аҩбатәи аицлабра ушу сандиа иазкуп. Уаҟа Аԥсны ахьӡала иқәгылоит Давиди Леони Амҷаа, Милана Коваленкои. Иазгәаҭатәуп имҩаԥгаз аицлабраҿы Леон Амҷба иоуз ааха иахырҟьаны Урыстәыла аспортсмен иҟны дшаҵахаз. Урҭ азыҟаиҵоит Аԥсны атаитәи абокс афедерациа аиҳабы Ҭемраз Гергьдаа. Ахԥатәи адисциплина асамбо ахырхарҭа иазкуп. Араҟа аԥсуа самбистцәа Саид Адлеибеи Мураҭ Арави дрывагыланы Аԥсны ахьӡала дықәгылеит Ирена Адлеиԥҳа. Желаю удачи всем спортсменам. Также сегодня будет выступать Адлейба Саид. Всем спасибо за поддержку, спасибо за такую возможность, которую предоставили. Ари аицлабра актәи ахәҭаҟны Ирена дзыцеиндаҭлоз Узбекистан ахаҭарнак еиҳа аԥыжәара аалырԥшит. Мураҭ Арав актәи аиԥылараҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Венесуела ахаҭарнак дииааиуеит 8:0 ҳәа. Убри алагьы ҳаԥсуа спортсмен Мураҭ Арав афинал аԥшьбарактәи ахәҭахьы дцәырҵуеит, аха араҟа Белоруссиатәи аспортсмен аԥыжәара игоит. Иара убасгьы иахьатәи аицлабрақәа рыҟны каратэ азы адисциплинала иқәгылеит Даниел Щербинеи Емзар Асланӡиеи, аҭыԥҳа Диана Романовеи. Аспортсменцәа азыҟаиҵоит Аԥсны акаратэ афедерациа аиҳабы Сергеи Демианов. Аицлабрақәа даара иџьбаран ҳәа азгәеиҭеит азыҟаҵаҩ Сергеи Демианов. Уи иажәақәа рыла, иқәгылоз аспортсменцәа даара азыҟаҵара ҳаракы змоу роуп. Каратэ адисциплина аҟны ката хырхарҭала ақәԥаратә уарҳал аҟны аԥсуа каратистка Диана Романова длеиндаҭлеит Китай ахаҭарнак. Ас еиԥш азыҟаҵара ҳаракы змоу аспортсменцәа рыцықәгылара шыцәгьазгьы, ҳаԥсуа спортсменка агәырҵҟәыл бзиа аалырԥшит. Ари аиԥылараҟны Китаитәи аспортсменка аԥыжәара лгоит. Соревнования на высшем уровне, спортсмены все сильные. Ну, проиграла призёрке. А так, конечно, очень масштабные соревнования. Все сильные спортсмены, все заряженные. Желаю всем спортсменам удачи. Жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа рлызшәақәа шәыдаагалоит есыҽнытәи аинформациатә ҭыжьымҭаҿы. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсо Ҵулукиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аԥсны анапылампыл афедерациа раԥхьатәи аиҳабы Едуард Константин-иԥа Ԥлиа игәалашәара аҳаҭыр азы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспортхан аҿы имҩаԥган ахацәа рыбжьара 12-тәи иаарту атурнир. Уи иалахәын ф-командак рыхәмарҩцәа. Урҭ рыбжьара иҟан Нхыҵи Аахыҵи Уаԥстәылантә акомандақәа: Луганск, Туапсе, Невинномысск, иара убасгьы аҭыԥантәи Аҟәааи Гаграи ркомандақәа. Атурнир мҩаԥысуан ҩымш, еиҿкааз аусмҩаԥгатә амаҵ азыруан зԥышәа ҳаракыз ҩыџьа аӡбаҩцәа. Абри иара аибашьра анынҵәа ашьҭахь инаркны, абас дҳавагылеит дааины. Избан акәзар, анапылампыл асра бзиа ибон, иаргьы данқәыԥшыз дасуан иара. Афедерациа дахаҳаргылеит нас, актәи президент федерациа ҳәа дҳаман, даарагьы, даараӡа иџьабаа ҳадуп. Абри иара илаиҵаз ауп, иааурыху рымҳәо, илаиҵаз ауп абжәы иахьатәи ҳнапылампыл асра иахьа иҳамоу. Иҵегь акомандақәа изҭахыз рацәан, аха нас, иҵегь ирацәаны иҟалазҭгьы, нас амшқәа ирыцлон, ҳара нас, хәыҷык иаҳцәыуадаҩхон, убри аҟынтә, хымш имҩаԥаҳгеит, ф-командак рыла абас иҳаркәшеит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аицлабрақәа аинтерес рыҵаны имҩаԥысит, акомандақәа рыхәмарҩцәа ахәаԥшцәа ргәалаҟазаара шьҭырхит. Ари аспорт хкы абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара есымша еизҳауеит, избан акәзар, ачемпионатқәеи атурнирқәеи рыҩаӡара ҳаракны имҩаԥысуеит. Нхыҵ Уаԥстәылантә иааз аспортсменцәа ирҳәоит Аԥсны анапылампыл афедерациа имҩаԥнаго аусқәа ари аспорт хкы ибзианы ишаныԥшуа атәы. Уже приезжаем третий год, и постоянно выигрываем этот турнир. Надеемся, дальше будут приглашать нас, и также будем участвовать. В целом турнир неплохой, всё очень нравится, всегда уровень команд хороший. Кто-то сильнее бывает, кто-то слабее, но в основном все держатся на одном уровне. Тут только на удачу. Атурнир аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Нхыҵ Уаԥстәыла ақалақь Дигора акоманда ахәмарҩцәа. Афиналтә хәмаррақәа рыҟны дара 3:0 ҳәа Лугансктәи акоманда ираԥыргоит. Убри алагьы аҩбатәи аҭыԥ Лугансктәи акоманда иртәхеит, ахԥатәи Туапсе. Иара убасгьы атурнир иреиӷьу ахәмарҩцәа рыхьӡ ҳәан. Иазгәаҭатәуп анашьаратә церемониа ишалахәыз Едуард Ԥлиа иҭаацәа. Дара зҽалызкааз ахәмарҩцәа аҭаацәа рыхьӡала аҳамҭақәа рырҭеит. Гал араион ахада Едуард Ԥлиа иԥа Константин атурнир аиҿкааҩцәеи алахәылацәеи ҭабуп ҳәа реиҳәеит аусмҩаԥгатә азы. Иажәахә иацҵо иазгәеиҭеит ҽаангьы атурнир амҩаԥгара аҿы адгылара шыҟарҵо. На самом деле турнир получился очень тёплым, семейным. И, наверное, вот это самое главное, чтобы сохранялись традиции, традиции жизни, традиции спорта, традиции семьи прекрасной. Отец Эдуарда Константиновича Пашка, который в Абхазской сотне ещё воевал, и брат на полях сражений Великой Отечественной войны. Константин Эдуардович всю войну прошёл. Вот эти традиции, здесь все мужчины, должны сохраняться, должны приумножаться. И всегда будем рады принимать принимать участие в таком замечательном турнире. Акоманда ахәмарҩцәа ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Атурнир еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак ацхыраарала. Урҭ ражәақәа рыла, анаҩстәи атурнир аҳәаақәа арҭбаара ргәы иҭоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, «Аспорт адунеи». Уажәазы ҳаспортсменцәа спорт хкқәак рыҟны рҟазара аадырԥшхьеит, аԥхьаҟа ишьҭоуп егьырҭ аицлабрақәагьы. Ҳарзыԥшызаауеит ажәабжь бзиақәа. Ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит есҽны БРИКС ахәмаррақәа рлыҵшәақәа ртәы шшәыдаагало есыҽнытәи ажәабжьқәа рҭыжьымҭаҿы. Иара убасгьы адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны БРИКС ахәмаррақәа рыхҳәаа ҟаҳҵалоит. Ҳаспортсменцәа иреиҳау аренаҟны аиааира дуқәа ныркылааит. Абзиараз, ҳаиқәшәараҟынӡа!